Chris Senrona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Mayor Rodencio Gonzalez and family, Marlon Briones, Kisha Isabel Cabili, Nathaniel Navarro for passing the board exam. Paraking Malalagong Kabaldanandari, Felipe N. Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark Klener Bayani, Brother Patahos, Brother Rolly David, Rosario Di Maruput, Carmelo Fajardo, Father Rolando Gomez, Jeronimo Lazaro Jr., Alaisa Rain Tulio, Celia Lagazon, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Monica De Leon, Mark Antonio, Espirit John Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, at Joy Manalo. Paraking special intention dari Ning Torres, Gemma Lumba, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Ariel Josefina, and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, Emerito Barrera, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Dids and Lita David and family, Father Raymond Reyes, Micaela Antoinette Cruz, Hudging family, Amelia Julie Chloe and you. Paraking ordination anniversary dari Most Reverend Honesto Ongchoco Didi, Monsignor Eugenio Mercado Jr., Monsignor Jose Lacap, Father Eduardo Musni, Monsignor Abelardo Basilio, Father Arnolfo Magdaleno Fajardo Serrano, Father Joseph Mary Bacay, Father Alfred David, Father Ariel Limhoco, Father Elmer Magat, Father Adrian Paule, Father Renato Sabile, Father Raymond Reyes. Paraking Kaladwadari, Monsignor Felicito, Domingo Sr., Alfredo Sr., Domingo Jr., Lizelle, Magno, Cleotilde, Don, Aurora, Anasita, Jerry, Nicolasa, Roberto, Juan, Jenalyn Freal, Elipas, Lorna, at Bianca Marie.
Panalangin pa mo, panalangin. Oy pa, ngayon maglakbe kami king dala ning Advento, sasindyan miyang pasibayo, ing kandila ning kapanayan. At sasalangyan miya, ing kadwang kandila ning Advento, ing kandilang waga ning kapayapan. Pagkalami kaya kami, ing kapayapan mo, kapayapan karing puso mi, kapayapan karing pibale-bale mi, kapayapan karing komunidad mi. Amen. Mirasta na po, keng kadwanan ng Domingo, niting panahon ng Advento, niyang pisantay ting kaya katang selebrasyon, keng lagyon ng ipang, poning Banal Espiritu, ang ginawa manatili kaya kayo, at bang kanita matampatay nga pagmasusyan iting Banal Eucharistia, aminan talapat sisyan, ding kasalanan tamo, at manyat pantad at pakalulu, keng hapong Ginoo. Ginong Jesus, meging metong kake kami, banarinan mo keng kagiwan, lugod at manalig. Ginoo pakalulu. Yesu Kristo, manalig kake kami, at pagkaluban mo keng sikanan, at kaburian mi bayo kaniting yatu. Kristo pakalulu. Ginong Jesus, datang kaking ligaya, ban koron ng sarili mong dapat, karing puso mi. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa may pahintutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga, manalangin tamo. Oy pangatsubanwa, lalapit na ingaldo, potang iligay ning kaya kang anak, paninglinganing kabingyan, ning manayang yatu. Mananasanang ingagyag ning kasakiman, maging sumbagal kaya kami, king tulang pakimot karing puso ding magdulap kaya. Ay nakesa bubulagan ning dalundum, manakit king kabyasnan, amangap mo king kaisipan, ding makatuklas kaya. Itihadan mi, king lagyo ng Jesus, aginumi. Pamamasang ibot, king libro ning propeta Baruk. Jerusalem, ilukas mo na ing imalan ning pamagmalun at kasakitan, at kaybot, isulod mo ing maslag ng ligaya ning Diyos. Ibalabal me keko, ing balabal ning hustisya ning Diyos. Ibili me king buntok mo, ing korona ning ligaya, ning alanganggang Diyos. Uling ipakit na ning Diyos, ing kekang kamalan, king balang bansa ning yatu. Uling king kapilan paman, mayawos kang, ing kapayapan abungan ning katuliran, at ing kamalan abungan ning katapatan king Diyos. Jerusalem, mibangon nako at talakad babo ning bundok. Lumawe ko bandaking aslagan, at tangalan mo ring anak mong makatipon, iba't king albugan, ang gana king aslagan, king metong namong amanu, ning bukod mong banal, at tumulalo, pablasang eno kelingwan ning Diyos. Bista't likwanda ka, uling may bihagla karing kasalang, at midalang maglakad mo, king bansaring kasalang do. Dapot ngeni, ing Diyos, iyuli na nala, kambening maragul atula. May ngarila king ari, amilukluk pasibayo king trono. Inutos ning Ginu, ing patagan niya ing balang bundok at talimundok,
at tambunan lo ring lubak-lubak alugol, banligtas lang makauli, ring memalen ning Israel, kambe ing ligayo ning Ginu. At king utos ning Ginu, tumubula ding dutong at tanaman ang mga banglu, banmunyes sa lilong karing memalen ning Israel. Muli lang kambe ning maragul at tula ning kamalan no, tayran na ning Diyos king lunos na at katuliran. Ing amano ning Ginu. Makapagmulala ing depat ning Ginu para kaya kami, mesayaking emunano. Pagmulala, hindi ba't ninginu, para kay kami, mesayaking emunano. Inyang binalik ning Ginu insyon karin Jerusalem, balamuwari maninap kami mo. Sasagakgak kami at daralit king tulami. Kanito ngarang mga manuring pagano, amenakit kaya kami. Ing depat ning ginukarelo, binang makapagmulala. Tunepin makapagmulala, ing depat no para kaya kami. Mesaya kaming emunano. Minawa kesang pasibayu o Ginu, anting danum ababyening uran, king malanging ilog. Detang menangis inyang tatanamlo, sukat lang magsayo, ngening pupupullo. Detang manangis, kabang daralando, ing bining itanamdo. Magbalik lang daralit king tula, kabang sasakaro, ing karelang pupul. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, karing tao Filipos. Neng manalangin ko para kay kayo, manalangin kong mitmong tula, uli na ning pamanantabi yu kanako, king pangakalat ning mayap a balita, ibat pa king kamumulon ang gana ngeni. At iti abibitasako, king ing Diyos amig mula kaniting mayap adapat, kaya kayo ya naman ing miganap kaniti,
Angga King Aldo, datang yo i Kristo Jesus. Baluna ning Diyos, king manyabi kong katutuan, ning sasabyan ko ing masapsap kong panalala kaya kayo, manibatan king lugod ng Kristo Jesus mismo. At iti ing panalangin ko para kaya kayo. Sumulong na sanang sumulong ing kaya kayong lugod, kambena ning tunay kabyasnan, at ganap apamanalastas, banabalo yung pilinan itang pekamayap dili. Kanita mayakit kayong tunay malinis, at alang pangapintos, King Aldo datang yo i Kristo. At mitmo kayo king tunay kabanalan, abukod mong kang Kristo Jesus manibatan, para king ikaligaya na at ikapuri ning Diyos. Ing amano ning Ginoo. Isa tiyayeng dalaning Ginoo, tuliran niyeng daklat takeyang dalanan, ting sablang tawa kita, ing pamagligtas ning Dios. Ginoo manatili kaya kayo, pamamasa king maya pamalita, agpangkang San Lucas. 15 banwang emperador, kanitay Tiberio, Poncio Pilato, yan naman ang gobernador, king Judea, at Herodes, king pamuntok ng Galilea, Felipe, kapatid na, pamuntok naman king teritoryo ng Iturea at Traconite. Lisanias, king pamuntok king Abilinia, Ianas at Ikaipas naman, ilaring mangata sa saserdoti. King panahon na ita, at yung disyerto iwan anak ng Sakarias. Kanita dinatang kaya, ingamana ng Diyos. Inya linwalya iwan, at linibot king mabilog sa sakupan, ng ilog ng Hordan. At panaral na, sisyan nyo la, at painggulutan nyo la, rin kaya kayong kasalanan, at pabinyag kayo, baning Diyos, patawaran na kayo. At mo'y makasulat king libro ng propeta Isaias, ating metong ataong kukulay, king disyerto, isadyahing dalanan ng Ginoo. Tuliran niyang daklat, akayang dalanan. Tambunan nyo na rin kulkul, ding talimundok at ding bundok, patagan nyo la. Ding dalan na bukot, tuliran nyo la. At ding matsurang dalan, samasnan nyo la. Ding sablang tao, akit da ing pamagligtas na ning Diyos. Ding mayap ng balita, ing kakatamong kaligtasan. Mayapayabak pasibay po at welcome na king second Sunday of Advent at linwal niya po king kakatang pamamasa Juan Bautista patselinwal niya bulisan malapit ning lumal ing pagsadyana ing ginuta mong Hesu Kristo at nga na po magsalita ng Ebanghelyo tamo king panahon na ito at yung king disyerto iwan anak ng Sakarias kanita dinatang kaya ing amano ning Diyos. Ano kaya ing paralan ning pamamili ning apong Ginoo karetang pagkatiwala ng misyon. Itamo po keni, patse kukwa kang magobra ka ring opisina, o nanamang kapanintunan, atintang qualifications, nanti mo 18 years and above, makanyan Okay, ba to kaya aberitang college graduate, makanyan. O kaya, kaya ba dagdagan depet ang with experience, makanyan po yan Pero kini,
Inyang datangani datanganing Juan Bautista, ing amano ning Diyos, anay sabihan qualifications, so kaya dinatang, ing amano ning apong Ginoo. Itsura nga na namang qualification king apong Ginoo. Nunay kini akit tamo, inggewa namang Juan Bautista, tingwana iting amanong miras at mipayabot kaya. Ing bunina mo sabyan, biklat ning biyena para kaniting amanong mipayabot kaya. At kanita, uyta, inumpisa ning misyon ing pamanagkat karing tao bang pisyando ring kasalanan da. Pangaras po king apong ginupot ang kaya bala mo yung qualification na mo, panayan, para totoo ka nakataking meto nga misyon at obra, itamong tangwanan tayo. Ing Birhen Maria, makanya niya naman po, tadi po ngayon yung Immaculada Conception, pero bukas tayo pagmasusyan, iting piyesta, parangal king Birhen. Ing Birhen Maria, na namang qualifications, patalaben me, para iyang magdala king tagapagligtas tamo. Peka magaling niya ba? Peka matinik niya ba? Anaman makanya Nuning kaya, niyang dalawa na yung metong anghel, tingwana niya yung anghel, malyari sa kabut ka na ako, anting gigkas mong amano. Ang kaya po king apong ginupot ang akit mo, ing kailangan mo tangwanan tayo. At iyan ang bahala para ipagkalub kay katamo, itang kakayahan, para maganap ing kayang banal a plano. Makanyang kaya po nga kakit Juan Bautista, it was God who equipped him para maging yang maya propeta at magsadya king dalanan ng ginutang Jesucristo. At makanya naman Birhen Maria, ing Diyos mismo, yang memye kitang kailangan ng king Bie para gampanan ng masalese, ing pamibait king tagapagligtas. At incidentally po, king Aldoyti, pagmasusyang kaya naman po yung kanakong anibersaryo, king Pangapari. Ini po yung kanakong 36-year sacerdotal anniversary. 36 years na ako pong pibabatan ng apong Ginoo, king Bekon ting Pari. May ordinan ko December 8, 1988. By the way po, 8 kami pong sabi-sabi may ordinan. 8 December 8, 1988. Nyatarianan niya po keng wedding yan, po talumwalyo. 8-8. So, 8 kami. 36 years na kaya po ngayon. At dalawin kaya naman po yung biya ko. Ingal do ngayon, bala mo yung formal ating wanang king apong Ginoo, king awis na bang sumuyo kaya at king kayang banal abalayan. At ako po, liwa naman yung kakayahan ko, yung gelingan ko, pinili na ako ng apong Ginoo kaniti. Para ka na ako ling tingwanang ke. At karing may labas kong panahon bilang pari, iyamong meme keng kakayahan ko, na namang gelingan at syoka na ako, para mo matupad ing na namang buring malyari, karing parokyang pibatan ko. At makanya ko pa pong maniwala, king pangasain ko kay ngaliwang parokya, iya pa ring mamahala. Ipagkalub na ka na ako yung sapat na kalusugan, sapat na kakayahan, sapat na gelingan, nung nanamang buri ng paobra na ka na ako, king meto nga parokya. Makanya niya po palagi, patalawin ming ugali ni nga pong Ginoo, ing panaya na mo kaya katamo, tangwanan tayo. At iyang mamye, ketang misyon o obrang buri ng pagawa kaya katamo. Nya, ini po yung mumuna ng diling paganakan ng ebanghelyo tamo. Itamo ngang kini sana, anda soldut, daratangan na kaning amano ni nga pong Ginoo. May tatanggian, may gugulutan, may didedmahan. Nune, kalupa ng Juan Bautista, kalupa ng Birhen, tanggapan tayo. At i-avail tayo sarili tamo para king apong Ginoo. Amen? At kini po, Juan Bautista, niya may gumpisay pong menaral, bala mo yung gewa na mo, itang milyari kaya, yang pinagkat na karing tao. Uling nung ating minunang megsisi, migbayo, iya pa mo. At ini yung gewa na, yung dinakay ning karanasan na king lugod na ning Diyos, karing haliwang tao,
at ining pinagkat na, bangila mismo, akit de, ing pamagligtas na ning Diyos. Anya, may nagkatya pong pamagsisi, pamaggulot king kasalanan. Na iya pong angkop ngayon pamagsadya para king Pasko. Ang po king nanumang oras sa datangan nakataning nga po Ginoo. Itang pamagsisi, pamaggulot king kasalanan. Repentance in English. Pero nanumo pong kabalduganan ng repentance, ng kabalduganan ng pamagsisi, apat na pong elemento rin mawulaga. Mumunan dili, patsi magsisi ka. Bunin sabihin, kikilalanan mo yung pamikasala mo. Bunin sabihin, aminan mo yung pamagkamali mo. Anyapin po, ketang metong panalangin ng pamagsisis. Ingkay, magkumpisal ko. Bunin sabihin, aminan ko. Bunin sabihin ito tatanggapan ko, kikilalanan ko. Ako may kasala ko. Ita po yung kabalduganan nita. At umpisa ng pamagbayo kay katamo, yapin pa itang kinalanan tamo, aminan taming pamikasala tamo. O ning ana pong kasakit, king parti tamo yung mamin kasalanan kasi matas tamo pride. Ing kasalanan, ding sisisyan tamo aliway sarili, ding haliwang tao. O bala mo po itang panahon ng Adan ng Poyeba, niyang may kasalala, di na baglaking kautusan ng apong Ginoo. Anyang akit na ning Diyos, yung may kasalala, ikit na iyadan. Iyadan nga na magsalita, ko po kasalanan. Kasalanan na po ng binya yung asawang iyan. Dininan ako po kayang prutas, babawal yu. Makanyan po ito Ieba naman, kasalanan na po ng ubingan na ini. Yapin po yung blaming game. Sisisyan do ring ega na gana, pero sarili da. At patse po makanta, masakit yung pamagsisimpang pamagbay. Potang emo aminan at kikilalanan ng pamikasala mo. Kita pong 2 weeks ago, den pong anak, may first communion la. Tapos ang kasanting may ngumpisal la. May aliwala po kasalanan. Cute la po rin kasalanan na rin anak na po potang mga ragul na la, makapangilabot na la. May ngumpisal. Itametong anak, may ngumpisal yun. May na ako pong kapaya. May na ako ya ka nung kapaya. Kita po siping kumbali. Ako yung kapaya. So, ginay ko na, muna ulit ang pasibayo. At dinay king absolution. Ano nga niyang dinay kang absolution? Sa guli po among. Nano pa nga. Atin pa pong manibalang. Atin pa pong manibalang among. Imbunin sabihin natin, pambalak. Atin pang manibalang. Kukumpisal niya naman yata ang tambing, itang tutukin ng gawan. Pero makanya, gyang simple pong anak, amin na nakisarili nita ita. Anya naman siguro sinabi ng ating pang manibalang, amin na nakisarili na matutoksuya po. Medyo maigot siya pagkitang malyari nga ita. Na ini po yung umpisa na ng pamagsisi, potang mamin at kilalanan tamo yung kasalanan tamo. Ang hanapin, ino mo ngayon may kakasala, ino mo ngayon magkamili, ino ngayon mapapalpak. Nagyang rin pong politiko may papanyira na, bala mo, mga linis lang. para paritang may kakasala. Nyapin nga ng St. John, nga na, ing taong sasabyan ng alayang kasalanan, malaramya, he's a liar, nga na. Because who is blameless before God? Nga na. Nino mo nga lang kasalanan, arapan ng Diyos. Itamo nga natin, agyanging papa. Yamang umpisal yung papa ini po yung meto nga importante potang kilalanan tamo, aware tamo, at tanggapan tamo kay sarili tamo yung may kasala tamo. Importante ya po ito. And it takes humility, kababan, para aminan yung pamikasala. Yung kadwa po, ihapin itang maging malungkot ka. Be sorry for your sins. Ito pong kontrisyon. Alang-alang magsisi ka, kaya ba't makatimang ka pa? Ay lili ka, o baka dugdugan da kasalo, patsema ka niyan. Kailangan ipakit mo yung lawis ka loob.
Nya po tang kahit yung metong dandaman mo lang yung dialogue da. Nung maulit mo pong pasibay, kung nagawan ta, tabalo po, tagawa ko. Tulak na mo po ning kanakong daya. Tang emosyon ko. At pagkalungkutan ko po, tagawa ko ito, tatumbok kay asawa ko, o bata pa na ako kita. May kabit ko mo po kay ngalanganin, pero ko po'y tula. At ko nasa, manatili kitang makanta. At ini po dapat panandaman tamo itang kalungkutan na nung pwede mo talaga mo gawan na namang baluktot, na naman marok. At yung katlo, yapin tang pamaglarin, retribution. Potang magsisi kay namin mo kaya sarili mo, pagkalungkutan mo, itang makasadya kang larinan, na namang gewa ng kasiran ng kasalanan mo. Impo kanong kasalanan, may ngari ang bagyo, manyira yung relasyon. Bagyo, kasalanan ko may ngari ang ayun, manggibayang pangataw, manggibayang pamilya, manggibayang komunidad. Nyating kasiran, patsemi kasalat amo. Anya, para magsisi ka, meto mo namang sukat gawan, nung laus kayong piludluban, ayusan itang nanamang kasiran, binunga ning kaya kang kasalanan. Nya, makananon, timo, pegmarites mo resiping mong bale, penyira mo lay naman pala totoo. O kaya, kempong politika, makanyan, may papanyira na, fake news. Baka ta masiraya mo, image na ning meto nga politiko. O kaya masira kaya kang kainggitan, o kaya, mo buring akakit. At may ngawa ka mong istorya. Pero po tangkay po, nang talagang laus lalub kayong makanyan, gawan ditang mag-public apology lang. Masakit, makarine man gawan ito. Pero ila mismo mag-public apology lang. Hindi mo, nung timbok may ka-black kaya, makanan may samasa nita. Makanan yung pakit mong laus kalub, manyad kang sorry katang binlakay mo. Di siyempre, libre making Vikings. Makanan making Vikings. O po ta, na nakakamuanan. Something gawa ka pong pamaglarin. Yan kabaldugan ng retribution yan. Ating pantawli po, pera kitang ayusan mo yung gilo na ning kekang pamikasala. Yapin mo naman ng tuntun na king dalan ning kayapan, ing gulutan ning pamikasala. Yapin po yung awsan tamang, then you are freed from sin. Kini maging malaya ka, king panikala, balam ginapos na kaning kasalanan. Potang umpisan mo ning tuntunan ing dalan ning kayapan. Ini po yung panagat ng Juan Bautista kaya katamo kaniting darat ang Pasko at king nanumang oras datang yung hapong ginukit ang ausantang second coming, ipamagsisi. Kilalanan ng pamikasala, maging malungkot tamo king gawa tamong kasalanan. Larinan tamo na namang gulong binungan ng kasalanan tamo. At umpisan tayong tutunan ing dana ng katuliran at kayapan. At yung pong kwento, kaya kung anong banwa, mag-complain niya Judas. Okay, sumangin daw biya, mag-complain niya Judas. Kasi, petawaran o kano nga pong ginuring, ganaganang may kasala, pati na Pedro, akalupa ng migtaksil kay nga pong ginuring, poreng aliwang alagad. Samantalang iyot, pepatawaran. Api naman o pepatawaran. At nga na pong migsalita nga pong Judas nga na, may patawaran la, deni, kasi pagkalungkutan da, at may nyad lang tawad. Samantalang ika, mo na pagkalungkutan, yung gewa mo, kapag may nyawad, tawad. At po mag-expect patawaran na katani nga pong nung yatani man anyaran. Sisyan, kilalanan, pagkalungkutan, larinan, umpisan ng dalan ng katuliran. At ini, eta mo
may kailangan manyawad, tawad, kingapong Ginoo. Aya mismo, nasana ing may patawaran tamo, uling nasana ing kaligtasan tamo, ing kaligayan tamo, ating mapayapang biye. Amen. Ngayon po ipasagtayin kay katang kasalpatay atang sumabi, sasalpan tayo ko King Diyos, ipang mayupayang tutu. Ibay ka Santa Mariang Birhen, Paitas sa banwa, makalukluk, pananang Diyos, ipang mayupayang tuto. Ba't ka rin magbalik yan ang mangketi? Manalangin tamit mong kapanaligan, king dingega na ganang tao, akit datanggapan, ing kaligtasan, ayalok ng Yesus karela. Nga tamang manalangin, umena ka Ginoo, ena ka pay balam. Para king Papa, ring obispo, pari, relihiyosa at mamuntukan laiko. Ban pasik nangan dakatamo, king kekatang kasalpantayanan, at so pandakatamong pamalagwanan ing panyatang ning Ginoo. Ipanalangin ta king Ginoo. Para karing anggang talasalpantayang makakalat mabilog ayato. Ban maging suluno ning kekatang panahon, papanatili king mabi at gugol niya't kasalpantayanan at kapanaligan, at magobra para king panyulong ning katuliran at katapatan. Ipanalangin ta king Ginoo. Para karing anggang esasalpantaya king Diyos, ban ilaman ibilira ing karelang kagiwan, king pamanyuyu, karing kapararang tao, at king makataong komunidad. Ipanalangin ta king Ginoo. Para karing anggang tatakot king paintungol, ban ilelero ing karelang takot at kaligaligan, at mabiyasa lang manalig king Diyos at magtiwala karing kayang pangako. Ipanalangin ta king Ginoo. Para kay katamong ang makatipon keti, ban maging makabuklatla ring kay katang mata at makasadya ring kay katang puso, ban akilala tayat tanggapan ing Ginong Jesus, potang datang yang makitabno kaya katamo. Ipanalangin ta king Ginoo. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginong Jesucristo, ipagkadumuke kaming kaburian at yatagan milako karing sagabal, ami kakawani king balang metong at metong kaya kami, at mipatag king dalan para king kaya kang panyatang. Manatili kang kayabi mi, nginit kapilan paman. Amen.
Manalayin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos may upaya. Oy paming, miglalang nung alaka, alaking sikanan, kabangan tabihan mo kami, king kaya kang pakalulu, tanggapan mo reting ayin mate panalangin. Tiyadan mi, king kapamilata ng Kristong ginumi, ang ginuma natili kaya kayo, yat na yorem puso yun. Pasalamatan tayong ginawa Diyos tamo. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang karino ipa, Diyos king alangang alubos mayupaya, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Inyang migpakababayang may kisawot kaya kamenting tao, ti paranit ang binalak mo kanita pang minuna, at biglat na para kaya kami ing dalan pa turo, king kaligtasan. Ngini panayan mi tangal do po tangi Kristong ginumi, magbalik ang pasibay kambening kayang ligaya. Kanita maging kaya kami asanit ang kaligtasan na penga kuna, ang ngini paninayan mi kibibnong kasalpantayanan. Ulinita kami rin sa Blancoro, ring anghel, karing banua, daralit mi kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapuriyan kaya ka. Kaping banaloy pa, ikayong panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa detingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami madyalang katawan at daya, ng ginuming Jesucristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasa at kamatayan, kinwaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Pira, sunay, binyanay ka rin kayong disipulo nga natanggapan niya, iti ko nga nat kananye, tingin ka na akong kataw. Amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya, iti ko nga minum ko kaniti. Iti yung kalis ning kanakong daya, hing daya ning bay talanganggang tipan. Ami bubu para kaya kayo at para karing sablang tao, ban keta mi patawaran la ring kasalanan. Dato niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasagtahing misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan niyo ipa, hing kamatayan at pamanyubli ng may biyaning anak mo, daraw may kaya kaiting tinapining biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, hing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu.
Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yatu, ban me ganap yaking lugod, kambe ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pari. Ganakan mula naman, ding kapatad ming pepahinawan at paninayang subling me, ding sablang mayang unabie, tanggapan mo ngan sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamiting bilang angga. Ban kaya benang Maria, imbirhen ning Diyos, kambe ng San Jose king esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kayo, ipang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Ngayon manalantang mong kapaniligan ng lugod, king ipa, karingamanong tiruning Ginoo kaya katam. Ikabos mo kami o ginugisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panabon mi, bangking kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo, nemo sa babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naningluwen mo yung kasalpantiyanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alangangga, ing kapayapan ni ginuman, tabi sana kapilan man kaya kayo. Di po may kakapatad, masyatangin po gayang kapayapan, kapayapan kaya kaingan po.
ay malugod at maganakatang Ginoong Kordero ng Diyos, milalako king kasalanan ng yato, nyanon tamang makasadyan tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, napagsikis na yung amano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Ipa, pagkaluban mo keng pamangan na iba't banwa, ituro mo keng may biye-biye, agpangking kaya kang kabyasan at lugod, karing bagay, karing banwa, kapamilatanin pamakirake, may kaniting misteryo. Ipagkalumiti ka pamilatan ng Kristong, ginumi. Pagtapa mo po karing announcement. Maya payabak po kay katamungan. Mumuna po karing announcement tamo. Ing solemnidad ng Immaculado Concepcion o kalinis-linisan ng pangakagli ng Nona Virgen Maria, ipagmasusya niya po ngayon banwa bukas, December 9, Aldo Lunes. Dapat ing prosesyon king mal ng larawan ng Virgen Maria, magganap ya po pota, kaya rin yung kikatamong 5:30 p.m. Mass. Magdala tamo pong kandila. Bukas po, ing misa tamo para king solemnidad ng Immaculado Concepcion, 6:30 na po ning abak at alas 6 po ning gatpanapon. Kadwa po, kinpong tutuking Domingo, December 15, ing abak tampong regular Sunday Mass schedule kiti parokya, 6:30 a.m., 8 a.m., 9:30 a.m. At ita pong 5:30 p.m. Mass, alane pa po, ulining magmulane po yung kikatamong simbang bengi. Dimpong kikatamong schedule para kikatamong simbang bengi, 6:30 p.m. at 8 p.m. po, din kikatamong anticipated Mass. At saka po, 4:30 niya po, yung kikatamong misang Ganingaldo. Kapat po, pauli na po ng kikatamong simbang bengi. Misaraya po karing mag-park asaken, mag-umpisa 4 p.m. hanggang 6 a.m. Magmula po December 15 hanggang December 24. Dakal pong salamat. At karagdagan po, i-update na kayo mo po, manatili ka pong makalukluk, ini pong kaya pagawang St. Benedict's Garden. So, alos makatambak na po, 70 truckloads na po yung may tambak na. So, umpisan din na po itang layout, kaya na namang gawang kining kaya public garden, parochial garden. So, pwede kayo pong mag-donate, semento, jali mamu semento, Apollo semento, aloe blocks, bakal, in cash or in kind. Siyempre po, dapat din ang tayang CR, yung CR yung medyo mal, kasi mga 800 to 900,000 itang gawan pong public CR, kaya katamang maging garden. So, kaya po, pwede kang pula-pulay, pwede kang mamyalong, pwede kang magmuni-muni, pwedeng mag-relax mo po pong makagawain ng St. Benedict's Garden. So sana po yung balang metong katang abot na po ng agyuyo, be generous to contribute to share para king yari na po niting kaya katang paninapan St. Benedict's Garden. Iya pong agyutang gawan, ini pong lumang building, milyones siya po, so medyo masakit siyang bagya. Bahala nin tutuking Paris Priest ng mga nanay po yusan nining old building. Pero ini pong garden, bangka utilize tayo. Ini po, sawap-sawap tamo. At maniwala ko po, king grasya na naman nga pong nakuha tayo pong payari ni at pakinabang ng tayangan. Pati na rin next generations. So thank you po, talakad-tana, para kintuling bendisyon. Ang ginawa natili kay kayo. At bendisyonan ako nga ng Diyos sa may paintuto, ing ipa, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ning kay katang kapag masusyan, umetana, luguran at suiwan ng Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat, at maya po oras kaya kaingan po.